Heddiw mae'n ddiwrnod cyffrous iawn i ni yma yn Ysgol Gymraeg Dewi Sant, gan ein bod ni'n lansio'r Bocs Bwyd, sef Popeth i Bawb, yma ar safle'r ysgol. Rydym yn ddiolchgar iawn i Gastell Llawer am yr holl cynnyrch rydym nhw wedi rhoi i ni, a hefyd mae'r plant wrthi yn brysur iawn yn plannu llysiau yn yr ardd, a wedyn yn gwerthu nhw yn ein bocs ni. Mae'r bocs hefyd yn cyd-fynd gyda cwricwlwm i Gymru, gan ei fod yn rhoi sgiliau bywyd go iawn i'r disgyblion wrth iddyn nhw trin ag arian a thrin â chwsmeriaid. Mae'r siop yn helpu gyda chostau byw, gan fod y siop yn cael ei redeg drwy system talu fel y mynwch. Mae'r siop yr agor bob dydd Llun a bob dydd Iau rhwng 3:45 a 4 o'r gloch.